Appíng réngam nopé kumpasudung ngo. Ngo sim Apel Doley bí ngok bírmédok asol aminém bí YouTube channel lo ki Facebook, Insta appínglo bíkkém Nisa Doley émnapé kindak. Kintu ngo sin kindak, émdakom ngo ajjorokké bím, mane ngo ajjorokké bím ngo dusabola, émpé college pori dorokké bím, matric bidorokké dusabola, ngo bím ayal gudda oyo émna, silo oyoké mane dukh kahini ko, ngom sé video ngom bonai bidang, sé ngom upload bidang, oro video bonai biné deriba upload biné ngom mépol dumoné, ngom mépola dé sémpé ngom agbari moladung, social media ko ngom len moladung, len moné dé ngo yomna gudda, bík bikhoi ko ngo silo ajjoko appíng lopé réngam lopé kinmopé émna ngo médung, appíng tatbila. Odokké sémpéna deyo. Nona, ngom sé ainé agín sém gerbolana. Ngo sin sé lulua sumang mane méporang né, méporang né, aipé méporang mane nijoke nije thakibole mane thai poa nai mane. Soye nei, yiriye nei, kabiye nei, émna, édémpé mane, agam agam édémpé mésudak bona. Odokké ngokké, mane kobo gole mane, ngo imantu bosor ngokké ngo aru real dolu dokké gijanamé ngolu ajileke 30 bosor olai, 30 years gigabai. 30 years araso je ngom na sékai bírmé bírangko puja gíbo kítang né. Aíké ei bijon su lojon su gela. Ngo sin sémpi dakong lékoném puja kalidang malangai. Lékoném ngoi nokai piling ko lendung uyém gílidang malang. Lékoném jeniba ngo bírmé bírang ajon arung kole ngo gogli yém gíl kalidang malangai. Nok sotere ngo malokonné scooty kole sanggel gíbo beto. Ngo asin senne sé aipé méngkané. Édémpé puja kohin menyingké bosor dohin kabeto, konying kodosin kabeto. Sining kodosin kabe yémna ngo karak bona nok. Oyo bí émpé, oino gíbo mangkom, ojon sunam bírmé gíbo mangkom, oyo bí gíboye. Oyo kokki ngo kabe yémna ngo aum aum mésul dubo na mane. Gíboye na bai no mane nijoke nije ngo gourab kori asu. Émpé ngo ko oyo dung ngo bírmé bírang kídí gíbo mangkom, oyo bí ngom appíngém gíboda, appíngém kaboda émna ngo akal dubo na nomna. Odokké gípara mangkom hin ngo akadém mani ma, émdakom ngom pé kinsuda oyo ngom gíboda émna. Émpila ngo silo oyo ko. Oyo ma mane ngo lulua jari daksin ajola duyam bíli dagasin, boli dagasin. Odokké ngo émpé mérang na. Supak oyo ké ainam légangai. Bí besra Mising film dok bí heroine sin. Odokké ako makeup artist sin ai. Makeup artist lok sin bí mupak pénam kama. Ako asin no gyan mane boyosostho taniyém kamílo, ngoluk kémpin dém kamílo. Bí asin dé bí nijoke nije ekue nai. Émpidakom sin je bí asin dé eneke pobitro dang né, édémpé bí ayangém kindang né, édémpé mane doyangém eta bíkkol duné. Mane agai ngo sisuye, kintu bí ngo édémpé uddariye, bík kalingko, bík gílingko, bík dolingko ngo domoru yémna bíkké sestanam ko dung aru, édémpé domoru daka, ami kémpé dekko rebila mangko, oyo bí édémpé domonam ko idang. Odokké, édémpé domolanam dong loi, édémpé asin gyan nam dong loi, ngo oyo kolopé, asin asiném mane ngo sé. Oi, ngokké oyo émna ngo hukdak bonai, apuni kindak bona ngo bolu sé ngo oyo émna hukdak. Aru mane imane busy mane, danger busy na, নিজে নিজকে মানে ভাত খাবলৈ কেতিয়াবা সময়ো নাপায়। ভাত খোৱাটো দূৰৰে কথা মানে, ভাত খোৱাটো দূৰৰ কথা, কিন্তু ইমান বিজি হোৱাৰ মাজত মই যে ফোন কৰিলে, "অয়ো, ক'ত আছ?" বুলি ক'লে, এনেকে "আপেল বাই, বহুত বিজি হৈ আছোঁ। অয়ো, মই এনেকুৱা ভিডিঅ' ko bonai ledung na." Apel bai gíkolang émgela imane dula dungko ara doksin. Ngom dé goglík biyela. Oyo bí video ko bonai bigela, ngo video ko bonai bigela, bíng bonai bidak, bíng upload bidak. চব ফালৰ পৰা বৌয়ে মোক হেল্প কৰে আৰু সহায় কৰে। সহায় কৰি পিনি যে এইবোৰ অসুবিধা নোপোৱাকে যে ইমান মানে ইমানে মানে bík asin dé পবিত্ৰ, নিজকে নিজে মানে ক'ব নোৱাৰে bí পবিত্ৰ মানে। Édémpé পবিত্ৰ তাৰমানে yampo ropésin oyo bí édémpé পবিত্ৰ la. মানে চবৰ লগত তেনেকে মিলি থাকিব লাগে, এইটো ngo aipé gum কামনা bidak. Odokké bísin ngom আগলৈ আগবাঢ়ক émna bí ngok légangsin video dém bonai bonai gela bilang aipé oyopé চেষ্টা dak. Odokké ngosin চেষ্টা ngom kamdémpé ajjo ajjo pakdak. Odokké bík lukamé démpé ngosin ibigam dak. Odokké bísin ngok mélík sunam dém kupkap kupkap émdo bigap bidak. Ege gasor ko molík bidak go médémpé kupkap kupkap émdo molík bidak. Video ko to bidak ko sin mojang mojang ngok mélík asal. কেতিয়াবা ajjo ko yakaropé tongko mina yang odém lagi mamul biten bidan ke mane ngok asin song ménam dém ingat bidan pé émna ilara. Bilang oyo mai aipé marang mane নিজকে মই নিজে ক'ব নোৱাৰো কেনেকে দেখাম, কলিজা ফালি দেখাম মই এইটো মানে নিজকে মই কেনেকে দেখাম, মই মানে ৰাইজক কেনেকে দেখাম bí aipé ménam dém মই নিজকে ক'ব নোৱাৰো। কেতিয়াবা মই ভাবো নহয়, কলিজাটোৱে ফালি দেখাম নেকি, এনেকে ভাবো মানে। এনে যে মানে bí aipé ménam. Odokké bíkké যে এনেকুৱা গুণ এটা আছে। Appíng taniyamé je bí aimapé lukinmang, aimapé koturbabe agomém lukumang. Aru jindigi so bímé amé gengkepé, bímé amé lukepé, kettao bí amé médémpé aima. Édémpila ngo bada, oyo bí yampo ropésin aila dutoka, bí aila dunam dé ngo aila dunam. Bí dutumílo ngosin mépol duti émna mara. Ngo ao gírmé gírang ngosin silolong ngom mépo mokutoma, ngom yir mokutoma. Bípa ngom yir molada, bípa ngom mépo molada. ইয়াৰ কাৰণে মই oyo dé all the best, bím মই একদম ভাল পাওঁ।